Ас иштта хьаьжча, экспедици, походе дахча, цигахь яьккхина йолу видеозапись чу хӀоттийча, иза цхьаболчара соьга олу, и вай гӀаланаш, бӀаьвнаш таяш яц, цу тӀехь белхаш бан а ца бо, ма тая езар уьш олий. ХӀинца хӀара дӀаяханчу аьхкано, 2023-чу шарахь аьхкенан заманчохь иштта юха меттахӀоттийна ю хӀара Ялхарара бӀов. Иштта 4 метр хиллал пенаш лаьтташ дара кхуьнан. ТӀаккха цу тӀера хьала юха тӀулг а ша берг шеха баьллина тӀулг бу. Я меттигера хьала хьайна тӀебиллина. Цхьа керла кечйина тӀулг бац кху тӀехь, ша дерриш шен тӀулгаш ду. ХӀара бӀов и дӀо гӀали яра ши объект меттахӀоттийна ю аьхкано. ТӀаккха дӀаяханчу аьхкано эгичӀожахь гӀап тӀехь болх бина. ЦӀерачу аьхкара и гӀап меттахӀоттийна юха. Иштта хӀара бӀаьвнаш, гӀаланаш юха меттахӀиттина белхаш.